O, aswk phaidi. O, kono kok rok da tong? Kok hwnkhe abo hai se. Ang agi Delhi o kaisa company o manager poto chakri khe haijak. Ang khai nokni area o kaisa company kaina muchungo. Company kaina bagwi jaga tin kani hwnkhe tei lama gana hwnkhe belai no chao. Hwnkhe kebo jodi jaga rwnai tong hwnkhe ang bono maso 50,000 obo hai jaga bara rwnai tei security money 10 lakh obo hai bo rwnai. Jodi nini area o jodi tong hwnkhe ano sai rwjak di, nwng le neta ja ba, nwng naikhe to jekunu khlai mano obo hai ta. Belai se kaham kok bla. Ang nai nai gana chini para rogo borok bai khoj khai nai gana kemoni jaga ma hwnkhe ang nono sai rw do, aboni bagwi ta wana di. Maso 50,000 bara, 10 lakh security money, ani to jaga bai kwrwi, ani jati gusti o tin kani moto lama gana kwrwi. Ini to khirai thani to tongo, hai phano bo chini jati gusti kwlaiya, bono riya, ulo khe chai thangna se. Bo chai thang khe rang puisa gana wngnai, ang khe bini tola wng tongnai, riya, cancel khaima kaham. Tamo hwnma kok bo jaga se maya le. Ang le neta sano asai tongmani, a neta sale sero jaga se kwrwi hinwi. Tai tamo khe phano sakha, kubuni borok ni jaga rok tong tongya, swngwi se ma naini bla. আচ্ছা মদন, আমি একটা বড় কোম্পানি একটা খুলবো, তাই আপনার এরিয়াতে কোনো একটা জায়গা, তিন কানি মতন জায়গা থাকলে আমাকে একটু ইনফর্ম করে বলো তো। হ্যাঁ? কোম্পানি? তিন কানি? স্যার, এটা নিয়ে চিন্তা করি না। তিন কানি কিতা, 10 কানি পর্যন্ত আমি দিতে পারুম। আমার এরিয়াতে আমি দেখি, যাই কথা কয়ে দেখি, নেতার সঙ্গে আলাপ করে দেখি। Wah, wah, company. Tin kani, tin kani kita ami 10 kani dimo. Wah, wah. আমাদের গ্রামে যারা বেকার আছে, তারা বাঁচবো, অটো গাড়ি বাঁচবো, দোকানদার তারা বাঁচবো। চিন্তা করে না, জায়গা আমি দিব। লাগলে আমি যেকোন করে দিব। আমি যোগাযোগ করিয়া তোমাকে দিব, তাকে ইনফর্ম করে দাও। ওয়াহ, ওয়াহ। ওখানে বেকাররা ওখানে সুযোগ পাইবে ইনকাম করার জন্য। কোম্পানি খুলে ম্যানেজার হইতে, টেকনিশিয়ান হইতে, লেবার হইতে সব কিছু পাবো। ওয়াহ, ওয়াহ, ওয়াহ। Takhuk tei bukhuk song, ang o jaga company bai tulana khaikha. Actually, company bai tulana khaima karon hwnkhe shortcut ni bagwi. Tabuk kwbangma neta rok pahar side rogo tamo khlai hinkhe government hoite kwbangma facility phaio. Musuk loan rwna hoite, bagan tangna hoite, wak farming khaina hoite, hwnkhe puri kotor kotor khuna hoite, kwbangma ham, kwbangma project phaio, o project rok neta rok tamo khai abono borok nije sai maya hwnkhe abono phirogwi rwo, haiphano bini ganani para o borokno chubana bagwi o hamari riya. Jodi no obo hai wng tong hwnkhe belai no chaya. Jodi kunu jati o jodi rang puisa rok obab wngkha hwnkhe develop wngya hwnkhe o jati belai no sitra wngo, o jati belai no kusongskar kwlaio, o jati belai no undevelop wngo, o jati jotino kwmanai. Jodi obo hai wng tong hwnkhe norok kubui no bwkha change wngdi, aswkno hambai. Kaham no bakdi, hamya no ta bakdi.